Ацы бонты кӕд Куырттаты комы дӕр уазал уыд, уӕддӕр бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ Хъалӕгаты мыггаг нӕ фӕзивӕг кодтой нӕ фыдӕлты гъдау равдисынмӕ. Сӕмбӕлдысты йыл рӕсугъдӕй ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕххуыс сын кодта ӕхсӕнадон организаци Иудзинад. Лӕцы хъӕуы Хъалӕгаты чысыл Георгийӕн сарӕзтой куывд, цӕуӕггаг, зӕгъгӕ. Бирӕтӕ ахӕм бӕрӕгбоны тыххӕй хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой, фӕлӕ йын нӕ рагфыдӕлтӕм стыр ахадындзинад ӕмӕ арф мидис уыд. Цавӕр, уый базонынмӕ Лӕцмӕ араст нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Йе рмӕг цӕттӕ у эфирмӕ ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Хъалӕгаты Георгийыл 3 азы хӕрзӕрӕджы сӕххӕст ис. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йын сарӕзтой бӕрӕгбон, хуыйны цӕуӕггаг. Георгийыл скодтой ирон уӕлӕдарӕс, бахуыдтой йын цухъхъатӕ, ис ӕм хъама дӕр, стӕй бухархуд. Иу дзырдӕй, фӕрсӕй кӕсгӕйӕ у ӕцӕг ирон лӕджы хуызӕн. Нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ Георгийы кувӕндонмӕ ӕрбахӕццӕ ис йӕ номӕвӕрӕгимӕ, Хъалӕгаты Батразимӕ. Ӕрбацыдысты хӕдзармӕ мӕ загътой, ды йӕ куы нӕ сывӕрай ном, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ сывӕллон дӕр уадзы мӕ нӕ мыггаджы, нӕ хистӕрты, нӕ фӕсивӕды хуызӕн цӕмӕй рацуа, уый тыххӕй, дам, ном сывӕр мӕ, дам, ӕй мах арӕхдӕр дӕумӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй исты базонӕм фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ еуыл. Ну, сывӕрдтон ном Георги, ирон лӕппуйы ном. Джиоргуыбайы рӕстӕджы куы райгуырди сывӕллон, уӕд ыл ӕвӕрдтой Георгийы. Ӕмӕ гъер мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы йедтӕ нивӕн нал и мӕ. Ирон адӕммӕ номӕвӕрӕг мад ӕмӕ фыды хӕдфӕстӕ лӕууы. Кӕддӕриддӕр ын уыдис стыр ахадындзинад, ном кӕмӕн радта, уый царды. Ацы кадджын бӕрӕгбоны дӕр йӕ хӕстӕ иннӕ архайджытӕй къаддӕр не сты. Йӕхицӕн сӕ суанг номхыгъды хуызӕн снысан кодта. Мӕныл ахӕм хӕстӕй мӕ мӕнӕ хъуамӕ кусарт скӕнон, рӕсугъдӕй йӕ равдисон, стӕй мӕнӕ кувӕг лӕгтӕм бадзурон, ӕмӕ цӕмӕй скувой, ӕмӕ абон цӕуы адӕмы рӕнхъы ӕртӕ хатты куы скӕнай мӕнӕ йӕм куадзӕн, уӕд хъуамӕ сывӕллон адӕмы рӕнхъы рацӕуа, чызг у, лӕппу у мӕ уыдонӕй иртасын цы райдайдзӕни гъеуӕд. Ацы бӕрӕгбонӕн ис тынг рагон истори. Саразынц ӕй лӕппуйы номыл. Йӕ афон ӕрхӕццӕ вӕййы лӕппуйыл 3 азы куы рацӕуы, уӕд. Ӕмӕ кӕд фӕстаг рӕстӕг хъыгагӕн нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕй бирӕтӕ рохуаты аззайынц, уӕддӕр бирӕты фӕнды сӕ кӕстӕртӕн ирон царды фӕткмӕ гӕсгӕ скувын. Лӕппуйыл цалынмӕ-иу 3 азы сыхӕст ис, уӕдмӕ-иу уыдис сылгоймӕгты уаты, сылгоймӕгты ӕмбисы, сылгоймӕгтимӕ. Ӕртӕккӕйы хуызӕн нӕу, сывӕллон куыддӕр февзӕр, афтӕ рахӕссынц мӕ йӕ уынын кӕнынц, уый не мбӕлдис. Цӕмӕйдӕрты тарстысты, фындымд кодтой, хъахъхъӕдтой йӕ. Йӕ ацы ран дӕр мӕнӕ цалдӕр хъӕуы. Малхъӕуӕн дӕр уыдис йӕхи кувӕн бынат, сывӕллӕттӕ кӕдӕм кодтой, уырдӕм. Вот. Мӕнӕ 3 азы куы сыххӕст уа, уже лӕппуйыл мӕн уыцы куывд куы скӕной, йӕ ирон дарӕсы, уӕд дзуар бынмӕ схӕссынц кувӕндонмӕ, скӕнынц ӕй, уым ын скувынц, ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ нымад у лӕгтыл. Ой, же у лӕг. Кувӕндонмӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты сӕ мысайнӕгтимӕ. Акодтой кусарт. Георгийы номыл сӕ куывтытӕ Хуыцаумӕ куы фӕхӕццӕ сты, уӕд адӕм сӕ мысайнӕгтимӕ араст сты иннӕ кувӕндонмӕ. Уым дӕр та йын скуывтой. Чысыл лӕппумӕ цы фат уыдис, ууыл бабастой хуызджын лентытӕ. Афтӕмӕй фат ныууагътой кувӕндоны. Нырӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны чысыл хъӕбул уӕлӕрвтыл фӕдзӕхст уыдзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.